tepat ya buat tempat umpannya, tempat bancet. Ntar bancetnya kita masukin ke kopat ini nih. Itu kan udah cukup, Udah jadi. ukuran Persiapan sebelum ngurak nih, biar ininya lurus, biar enak pas dimasukin ke lubangnya nih guys. Teman kita lagi ini dengan siapa? Doaken. Bang Doaken, halo guys. Udah dapat belum? Udah baru 2 guys. Wah mantap. Ini tuh. Wah gede. Ini yang besar guys tuh. Waduh. Wow, mantap guys. Mantap, mantap. Enak nih. Tuh, Mantap. Mantap. mantap jiwa. Mantap, mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Ini strike pertama ini. Nih, woi, tarikannya mantap guys. Wah, anjir. Wih. Woi, Dapat. Strike pertama ini. Cinglut, mantap. Im. Strike kedua nih. Wih. Langsung camerok ya guys. Aduh. Ngambil bancet dari sini. Dari cangkang kupat. Ntar dia keluar sendiri Tuh, keluar sendiri dia. Jadi kita tinggal ambil. No, praktis kan. Letik Duh, kecil. Bonang. mana sih? Keluar dia guys. Saking lapar itu mulut pentau. Uish. Suaranya itu loh guys. Wah mantap, lumayan. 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 coba angkat, mudah-mudahan dia mau ikut. Susah ini. Ikut. Kayaknya dia ikut nih. Wah gede. Lumayan guys, gede guys. Mancing belut, mantap. Muncul. Tuh ada belut yang kesiangan nih. Ada belut yang kesiangan keluar. Masuk. Tarik. Just mantap. Oh ngomong om. Strike. Nih diikutin anak-anaknya. Woi guys, menang saya. Mana tuh ke dia? Di dia lah anak. Cip di santok.
Keremengan. Jedahar tuh. Jangan lupa subscribe, like, dan komen video ini. Mancing mania. Mania mantap. Ngerak atau?